Hi everyone, welcome to the Link with Bones. Another day, another episode. So much to speak about before we get into our guest. But guys, thank you so much for tuning in, for subscribing, for liking. I see. Ndiyabona uba siyakhula phana. This is very good. Thank you so much, man. Really appreciate the love that you guys have shown. We're really, really loving it. But, Mad Dog, check, man. I don't know if you've seen or okanye ibonile lento yolomntana I think una 4 ochayiswa ngumzali wakhe or something like that. I'm not sure noba yintoni la ichayayo, but it's a drug and it's a big thing ngoku, you know. Abantu abaninzi bathi yo the world has gone crazy, ilizwe liphambene. Abanye bathi no, the world has always been like this. Social media has just amplified has been like a magnifying glass. We're able to see these things whereby in the past besingazuyibona because there was no social media. But for me personally, ingxaki nansi isibindi, the liver somuntu kubana atshayise umntana ona 4-5 drugs ayifote, and then they still have the nerve and the guts to post it on social media. it's a crazy world, bruh. I think it has been happening. We must really be thankful to social media, and also because izinto ziyavela ngoku. You Yeah, understand? Izinto yeah. bezenzeka in private dark, rooms, in the yeah, dark, yeah. and all of that ziyavela ngoku. Yabona, but I think mina my worry kakhulu is, this is not just drugs. Yeah, but for Yeah. me, bruh, this person should be charged with attempted murder. Because you can kill a child for into age. Yeah, but it's not know? ukuthi unike umntwana ama-drugs. You nearly killed umntwana. And yeah, but I mean enye nenye mina yeah, but it's crazy. There are a lot of things ezenzakalayo ebantwaneni that needs to be addressed, and because lento ihlukephi. I mean, yeah, but I mean ngoku parents, that's what they are putting their children in, whether because labantwana now they're living in spaces where especially these young girls where they I mean umntana uyesikolweni, but if you find ukuthi this time of the night they are still, it's a school night, their friends abagcwele endlini bayasela, and then the next thing umama cannot wake up saying ayise umntana esikolweni. You understand? I think it's just, I don't know ukuthi how we can tackle this thing, because the truth is some of these kids abanabantwana, they don't even know how to take care of abantwana, because Ngabantwana kabona. Abantwana kabona. Yeah, it's But umntana also- nomntana. but also they are from a generation also that struggles. Uyabona i-generation yami, bra. Le generation yami le yayijiva, not le yazalwa nge-90s. Yeah, Mad Dog is quite, yeah. Le guys, yeah. beyijiva Mad Dog nge-90s. is, Le generation yami yekwaito. ne? Igrove too much le generation, and inabantwana ngoku. Yeah. Because abantwana babo babagrove, abantwana barezwa bogogo nabomama. Yeah. So now abantwana babo, that's what they know. But you know, your generation, the sad thing is abanye babo ngogogo. That's what I'm saying. Ukuthi phela, that's the thing. Yabona, So nabo- abantwana aba banabantwana. but i-generation yami isagrova nangoku. So if i-generation yami ingugogo today, ayengeke ijonge umzukulu, isagrova. Yeah, so that's the challenge. You get ne? the idea. But I think, hey, Mad Dog, you're touching on something else. But I think that's a deeper societal issue ke ngoku in society, in terms of societal ills. Ethnicity is strong. Maybe we should have a topic about this. Yeah, invite someone. Because I think for me, it becomes ingxaki yokubana masiqale sijonge uba why do we have so much single parents oqala, ne? Yes. In society. And singamadoda, what role have we played leading to that? Yes. You understand? And as men, because amadoda we're supposed to lead. So as abantu abakhokelayo, have we done our cokeling part good? Because I'm not sure if you can pull that video and see bang bani lo ochayisa. Is it the father or the mother? No, it's a mother. Mother was with these guys. Oh, Yeah, so you mother, so ngoku iti mother and 3 men. oh my goodness gracious. Now the question is, if umama is on drugs or unconscious, what are these? What are these men doing? Okay, it's okay. Do you get the idea? Not gonna traumatize me.
Listen, quickly, 2 minutes. 2 minutes, and then we get to our guest. Have you seen the e-hailing thing? Enze guy, I know you're passionate about this topic, not that but have you seen it at your back? I saw the quickly penny before you cars. talk, do you know what I like about that one? Soweto, because enze gamaponyamole Soweto. The community, iyo epagamayo, ipagamela the e-hailing drivers. Yes. So for the first, I'm not sure if it's the first time, but very few times we've seen abahlali bepagamela abanye abantu besides onoteksi Yeah. and saying we are against you noteksi. Don't ban our e-hailing people. Siyabafuna. Jonga bra. Yabona ngoku iyakhula lento le. Abona there are certain 1 minute, my talk, yeah? Ngokuthethwa ngalama businesses kwakudala ukuthi why amanye ama businesses apha South Africa they are regulated except the taxi industry is not regulated. It's feared. I don't know what's happening because these guys have been doing. They will apologize. They will sit there and say, "No, we don't know." You know. And there's videos circulating of onoteksi bekhubapanes motweni if you are 3 or more passengers, so you driver, you driver, passenger, another passenger, they even if with your family and go to aibo guys sitting, so I can't drive with my family. And I saw Santaco, they were being interviewed. Santaco, I'm sorry, was being interviewed, and Uti, that lady that was speaking on behalf of Santaco, Uti, no, asibaza bandu, and I understood about yona lena. Babas, no, we don't know, and we apologize. This is not our drivers. Katanga driver, wow. In a sticker, So, namhlanje, I don't introduce my guest. They'll introduce themselves, but, he's a friend of mine, growing up together, Elokshini and all that stuff, Ekayamandi, in a township just outside of Stellenbosch or within Stellenbosch. And yeah, man, he'll introduce himself. And, bendicinga le nto namfowethu yazi uba amagama akho endiwaziyo maninzi. Lava, nguMatsupi, ngulolo. Hey, maninzi efondini. But lithina le kwi-ID. Yeah, okay. My name igama lam kwi-ID nguThando niuchungwa ifani. Amagama ke aselokishini ningulava. Thena ungilava. Thona mamethi. Ngusweleka. Did you die? No. Ulava ke infethu inezekayo ne bendikwi stage soburasta. Then most as a tribe soburasta ulava uJuda. Oh, I didn't know. Does uJuda yedwa? Then yeah, bra, mele sikubize just for that. Sazi zonke. Bakusenza ngantoni ba? Sazi zonke le tribes. then usweleka then ligama in fact sasiphuma ePolas elagama lisuka from ePolas kama Hotman ethu angaphambili. Intoni Paulus? Explain kwabahlali. iPolas ke indawo sasihlala kuyo singamajita aselokishini siphola kuyo senza yonke iwe kuyo sinkawuza sithini so isiguruguru zethu sasizenza pha. Then from there ke ngoku if like umzekelo Friday sasithanda ubetha imali singamajita siphume siye kwi-tavern zethu kuthiwa kwawoza kwanomaxabiso. Oh my goodness gracious. Uhoza guys. Unomaxabiso yabo Abantwana abaninzi amadoga abakhona ngobaphuma pha kwahoza but anyway sorry qhubeka lapha. konkalakatha yabo yeah then yes sisikhala ke sasibhizi ngaso in that time yabo Yeah. that's my name. Ulolo yena. Ulolo ke i-nickname yasendlini straight apho niphuma khona apho nizalwa khona. Yeah kwathiwa okay ndingulolo yabo. Wena. Makhulu wami yeah but yeah Wakubiza ulolo. bizo lolo. Wena. Tell me bekunjani ukhulela just injani life yaselokishini? How describe by ilokishi? I-life yaselokishini I've experienced ndikhule elokishini at the age of 15 years uqala kwami like ubona izinto at the age of 15 years yeah and I didn't go to school
yabo zange ndibe nayo isikhathi ba mandiye esikolweni through i-situation yasedladleni apho ndikhulela khona ndizalelwa khona, and then yazi mosiwe yaselokishini sasithanda ke in that zange time- uyesikela ngoba uthanda okanye no, since i-situation yankini edladleni? edladleni akukho grand yami usuvela ulove esikolweni yabo, but ifiye yam yabo ndandifuna nami uba my dream ukuthi njeba ndikhula yabo nam mandibe ngumntu yabo like utishara yabo besisifundiswa, but Yeah. unfortunately ke zange yenzeke njalo. Yeah. You know, yeah, and then ndakhula ke ngoku elokishini, but the time my mother passed away dina 15 years, you see, I think was 2001 nge-25 kaDisemba, I can remember that. Then apho izinto zatshintsha I-Christmas? Christmas, yeah. Sure. Yeah, apho izinto zatshintsha khona ne in that time, then anazinto like inyuku kanje zihamba sodidiza etown yabo sibuye Thina udidiza mfuni Ted. udidiza ke kuncinza yabo sasiyazi Kukuba. yeah, sasithanda ke that time siye town Sekudiscom sela xesha. yeah, soqhekeza imoto zabelungu yabo sashaya ngebhomo Intoni bhomo? ispark plug iplug Oh, lemoto yeah, ispark sifaka plug. emlonyeni ibe shushu qhu. Yabo, Yeah? ifestire- Laa ndawo imhlophe, ne? yeah, ifestire yaphasalala Yima so sonke spark plug. ndiyaziqhekeza So uthatha laa ndawo imhlophe. ya ibhisi ya izipisi mos Yeah. yabo then sifaka apha emlonyeni Ezapisi. iza bhisi ibe shushu sibetha ke ngoku ilanto Guys, and we're not condoning crime here, but you know, as the story goes, you'll see the negatives of crime. So we're not by any means mad dog as a condone, but it's a story. Yeah, it's And ke ngoku ekugqibeleni, we can't leave it behind. We can't pretend, you know. But andifuni kuthiwa ngomso nangomso we are here promoting or condoning crime. But anyway, qhubeka nam sorry. then then Hima so cool nani started away, and then qoqobo qhekeza imoto. sibetha ngebhomos yabo ngalezi lanto Ngalawa way, yeah. spark plug yeah, and then ifestire yaphasalaka sibetha ngenqindi qhu. Then sithatha izinto ke emotweni, you know. Akho xesha akho security Yeah, that kakhulu time, eTani, that yeah. time, yeah, early 2000, 2001. Yeah, kwangekho security amapolisa endleleni. Yeah. Yabo, yeah, ngawo nawo Azawumbala. amapolisa endleleni in fact. And isithengisela bani izwe? Hey, it's a long story. Sasithengisela enye iHotman Suyibiza, it's fine. yeah, yalapha eKasi yabo. US thathayo. Yeah, iziwe sithathayo yeah. Sinika imali. Yeah, musiba siba grand siyabangena yabo. Ne? Yeah, just to yeah, musiqa we out. Awufuna ushiyeka. Yeah. Ufuna uba segemini. Yeah. Yabo, then iqale from that time into yokuba ibe ngathi ngoku isegazini into yabo Because awubanjwa. andibanjwa Yeah. yabo I still yabo continue yabo I still continue yabo And this girl esikhathi uyayi ungayi yeah ayingayi yabo temporary and oledalikho so akho mntu Ayikho, yeah usisigxina ku yabo. you know Tom khuloko ekhona ngesikhathi. yeah ukhona yeah Yeah, uthengisa upens. yeah uTom Yeah. Yeah. Ngesikhathi ndizoqala ukwazi because already lalithanda undithuma phaa kutamkhulu wakho Yeah. uyothatha upens. Yeah. Yeah. Sesikhathi manje sibonana ngaso ke Yeah, ngoku. then Yeah. umakhulu wami ne at that time ukhona yabo then he passed away 2003 yabo 2 years after yeah iulit. 2 years yeah then ke ngoku hayi ke Akho mntu endlini akho ke umuntu ngoku. edladlini yabo akho umuntu onqandayo yabo So isigela usiyekile this time. I do my thing you know Yeah. ndingena Akho hayi endlini. akho hayi edladlini Yeah, because tamkhulu ihlala pha ezantsi mosena. ka 16 Ya 16 yeah. Mengo, yeah. Yeah. yabo then ijeni yami ke ngoku iye ke ngoku ihamba you know ndathi ke ngoku think 2005 still life yami ne the time nikhula be blind Has been I Be they blind. tend hlobo ukhumbula ngale minyaka. yabo be blind kakhulu futhi wena? 2005 I can remember siyoba ngapha eKapa yabo endawo kusakuse Epping
yabo. Epping, it's an industrial area. Ya so ncinza ke ngoku ilantuka i-truck yabo. Truck? I-truck ya. Truck no? Yeah. Truck no? Video camera, bicycle, grinder, home theater, yonke loo nto. Or i-truck is nekhago. Yeah. Oh. Yabo. In fact, ifem yakhona yabo. Nifakwa ngubani kule way bike se kukho iway. Fakwa apha i-out sister lam. Yabo. Bekuse lava man So uzawuqhuba qha wena. boyfriend your sister. Ya sister lam. So yona le out yakubona ba ukule way Yandazi ukudala koluthi isegemini. Yabo ithi ha mfethu love uzawuqhuba qha wena. awuzokwenza into engako. Akuze kwenda ingakho yabo. Uspana phaya nomjita. Umjita i-friend yakhe yabo. Esipana pha. Security, ya, i-security. Ichomi yakhe. Ichomi yakhe. Yeah. Ya and then sayenza lewe sagrand sabuya kasi yap Fethi nabuya ne truck. kuya ndimi ya 2005 I think senimgile ya zasikhathi. 2005 then ya yabhamba apho kwindaba sesibuyile kasi yabo apha ezifletini yabo mapolisa Yajomba njani? kaloku le truck ine track And zasikhathi yani festani with the track yeah. track yabo then ke ngoku dabanjwa 2005 ndohlala ngoku eGududu for 5 years a trial you know 2005 love. yeah 2005 Serious vethu? akuma 29 January nge26 eCommercial Court eBellville Abeso yojanga. dabe same year yabo same year dabe ndiyojanga ke Because I remember sajanga sonke 2009. 2009 yeah So ezasikhathi wena uyaphuma? ndiyaphuma yabo So uyaqala ubanje isikhathi. ya ndingatsho ixesha elininzi Wamana ubanjwa nje but phinde uphume same day. Yeah, temporal but ngoku ndaqala Because so awusemncane ezasikhathi but 2005 ngoku noko sowumdala. So ima before sifike buya abantu. So ijumpa njani leyo seniyafika ekasi nisaphi lekhakho? cargo sisa ezifletini in fact Okay. yabo then ke ngoku saqale apha eStrong Yard kwenye cousin yam sathula pha ikhaya Yeah. samove ngoku saya ezifletini but the time sifika pha ezifletini urhata Sebenilandela. sebesilandela yabo sebesilandela So bathi dlala phansi. but mina zange ndibanjwe same day ngabanjwa mna after inyanga I think ndabaleka na iFranzuku yabo So out yam njani ima kaloku baleka njani because uqhuba itruck wena? kaloku mjonga ngiqhuba itruck Yeah. khona lamajita siyama nawo Yeah. yabo i4 Okay. yabo angasenzeni nawo Really we anyway ya yabo babanjwa bona mina ndabaleka oh wakwazi ubaleka Yakwazi wena ubaleka. usemncane ke so yeah. yabo then Balekela kwenye ikazi eFranschhoek. ya Acimba iFranschhoek nelokishi ngaboni ezwane state. then ke ngoku ya ndaqom ndine pressure ngoku cause funa ndiyojuva yabo Yeah. ndinayo mosinyuku Yeah. yabo ndishayile grand edladleni befundini zwakala kanti the time ndisiza ndandihlale noba 2 days wafika amapolisa So awubali uzojanga 205. ya yabo ndabeke ngoku seyibanjwa Bayayazi wona bakhona amahata yakufuna. akuphi Edladleni? bayafistana Oh ngaba bakubethela itribe kahle kahle. bayayazi qha babona behamba kupholile ngoku yabo akurhade manje besize edladleni bazo Okay. then ke ngoku ya ndabanjwa from 2005 ndoje eGududu yabo ndahlala ke ngoku So okuhleli bayikududu. ondlele pha eGududu yabo Sure. ya So- that time ngela xesha ke eGududu ke ibi blind Wonke mni ikududu point noko egrand. hayi ibi blind But tell me so uya try lapha ekududu kanye ugwetyiwe. asitrial La 5 years one? yeah sitrial So then- beparo yabo I-court. i-court i-regional Yeah, 4. because eping yes makes sense. Regional 4 Yeah. yakhona then ya shiftwa ke ngoku icase yaswa eCommercial Court eRegional 5 yakhona ke ngoku iparo yabo Sure. yeah and then from I was scared Ne? because yeah I was scared because la court iyagweba straight you know yeah iyagweba 30 years 40 years 50 years yagweba but I pray But tell me before sifika la majita ke ngoku angayi4 aphi wona? abantu kaloku same day So asange ndibane ekududu. sadibana kaloku icase eyi-1 case eyi-1 So sithini isilolo ithini we? akaloku Each man for himself? yeah you know
wonke umuntu ubeka istatement sakhe, umuntu ubeka istatement sakhe. So yayingekho lo bana kana dibana de kusemajita funeka sithi Wonke umuntu ubeka istatement sakhe. igqwetha ijiyana likho yi-1. Alikho yi-1, mna ndinejiyane lam, bona banejiyane lam. Ijiyana ligqwetha. Yeah, igqwetha, you know. Yeah, then So lonke eli xesha uyatrayela la 5 years. 5 years. So zange ugwetye kula 5 years. Yima xa utrayela unxiba yelo onye. Awunxiba impahla zakho. Aba nxiba yelo ngabatheni? Yeah, but ngoku. Eh. Ngoku laa nto yokunxiba yelo, yinto yangoku. Oh. Awutrayela. Awutrayela, yeah. Okay. So tell me uyafika eTrongo njani tsho? Hey, fit. I've experience, yabo. Yeah, I've experience get Trongo, you know. Hey, life is tough. Yabo, life is tough, most especially kungakho umuntu like ungena backup. You know, ungena backup eTrongweni and yeah, akho umuntu yabo soloko yabo Akho bhesuka. visita. Yeah, they visit ifamily yam, but Okay. not like fandiwan kakhle, you know, but ndayenda strong, you know. Ndayenda strong because eTrongweni mos wenzela nto communication yabo nabantu ohlele nabo Eseleni. eseleni, yeah, you know. Yeah. But tell me kunjani mfethu? Ku-blind mawusetrongweni ufuna, you must know istory sakho, yabo. Njani? Yeah, like afunekanga ube nenhliziyo kamama. Yabo, afunekanga ube nenhliziyo kamama, yabo, ufuna ube nenhliziyo, yabo, Yapha. yapha, yabo. Ke ngoku mna ndim mos, Yeah. yabo. Ya nam ndikulewi, andifuni ugqelwa nam Pha. phaa etrongweni because andifuni ugqisa ngamandla, yabo. So ubusuku bakho bokuqala bunjani? I didn't sleep. Ne? Zange ndilale. You know, zange ndilale. Yo, nangam. I can imagine. Zange ndilale whole night, you know, but ndiyazi musinga amajita because amajita si-Guks, culture, langa, you know, ngamajita. Yabo, siyakhuthazana mos. Yabo, emfethu man. Sesilapha man. Yabo, ayizujika lewe. But tell me ke ufethu into yaphana mos kuthiwa you know yabethwa kuyareyitshwa zonke ezowini. No, to me, ayikho into enjalo. I was there, Wena. you know. Ayikho into enjalo, yabo. Ya ngama hum nje into, yabo, abathetha ngayo. Fan uthi Gaten Mackenzie elinye light yareyitshwa pha engamla. Live. I can't say. Andiyazi. Yeah. But mna akho Trongo ndingazihambanga mna pe Western Cape. The time Ubusy weza. yali busy, yabo ndithi. So zange uyibone into enjalo. Zange ndiyibone into enjalo. Yabo, into mna ke ndiyaziyo kuhlatywa kwepolice alive phambi kwam. You know, Ihlatyelwa noni police? kaloku eziwe zobunomboro kanje, yabo, ufuna uba phezulu. Ngerank unyuka. Ya uronke inyuke, ya. So xa ufuna unyukela irank eTrongweni funeka uhlabe ipolice. Umhlaba ipolice. Funeka ulicishe kanye Noba ucisha nje uhlaba nje lanto igazi libonakala. igazi libe khona. Ibe khona, ya. Wonke mos umuntu uboni, wonke mos umuntu, yabo, uyabona. Yabo, ngoku lewe lawe bakuthiwa ibhalisa. Yeah. Yabo, uyachaza mos kwa in time bekuse ma-28 azohlaba ipolice, ma-26 azohlaba ipolice, ma-27 azohlaba ipolice. Yabo, ngesikhathi esithile. Yabo, ngexesha elithile. Ngemini eyi-1 Yabona okanye bayatshintsha. tshintsha, ya. Oh, okay. Yabo, then ke ngoku wonke mos umuntu ujongile. Also yaziwa per point. Yaziwa pha ipoint. Cha amarhata wayazwa. Zonke ipoint. Sekufoniwe mo zonke ipoint. Ziyayazi. So iPosmo iyayazi uba Zonke- iDrakenstein iyayazi uba zonke eGoodwood ipoint, zonke ipoint. kuzohlatywa umntu. Zonke ipoint. Yabo, zonke ipoint. Yabo. I have experience ngezinto yabo ke ezinjalo, you know. But wena wahlala njani uSifo phana? Fethu. Uba umind usixelela. Ya just Awungayifakela ifilter ungayichazi yonke. Yeah, Xa siqala ukwazi uba you know how did you survive wahlala like waba safe? yeah, like ndihleli umzekelo ngathi ndihleli beku blind ne ndihleli like Kokuqala, Ayikho ngitsho ngokuqalayo bantu. mna Yeke so manu sesizofika but ngokuqalayo. How did you stay safe? yeah, like ikhona i-out yam yaseGuks, you know, ikhona i-out yam yaseGuks mane like inkhusela ne
kuyamzekele kwezinye izinto cause Pangaphakathi. ngaphakathi because that time beningakayithathi mos inomboro you know yeah bengakayithathi but esiba ixesha lihamba nami ndiyabona mos xa unenomboro apha uyaphila apha xa unenomboro apha What does it mean by nomoro? like uba insizwa you know yeah The nomoro inyani basisizulu. yasizulu yeah Okay. yasizulu yeah So kuyithatha ndithi okay mna ndinguBones ndizoba inamba ethile. yeah inambithile ichoice kuwe Ne? Ichoice So ngakhetha kuzo zoyi. yeah so i3 ichoice kuwe Uba ndiyithathanga. inomboro Yeah. eh Iphila kanjani pa? uphela blind because uyangcungcuthekiswa ekseni uyavuka ngo5 ngo4 uyaklina you know nihleli ke ngoku yabo izimbatho kuthiwa zimbatha nihleli insizwa zilele yabo zivuka ngesikhathi sazo Mina thenda ndizovuswa ngesikhathi kaloku impatha ngoku awunamthetho wena size tronga sibanjwe sonke? awunamthetho Sibanjwe sonke? yes Sibandile sonke apha? yeah Umthetho kabani lo? ngoba lapha etrongweni Hayi, ndingayisusa. aha Andiyadlala. you know Yeah, okay. to me ne But ndisho bakhona nobacinga njengami bafike bathi yeah bakhalezwa ba amandla akho pha ayaphela yabo amandla akho imagine. pha ayaphela ne? yeah amandla akho ayaphela you know I mean, societies most that's how they. That's why they stimulate. Off mic yakho Mad Dog. No, you on. Aye, I don't know off. when the land. Didn't want. You on. So, societies must find na like us must. Angithi kunezinto eziyekelelwayo because they bring a certain order. For instance, if the system says it's chaotic, they can also go to those people who are causing the chaos and say, Nina bra intelligence. I think can go and say Nina bra even I handle shally area and make sure good in a order. Sizonieka. So niega ni operate. Nendo zenu. Yeah, because I mean there are things that you cannot control Yeah. that are happening in the society, like in prison. Yeah. How do you control the system that is there? Bufana But imbala. in a way, it brings order. Otherwise, it will be chaotic. Yeah. Do you understand? So I mean, I think that's why maybe they say, okay, let's allow Bazenzele into yabo. order, bazenzele order yabo. Like for instance, the rural areas, Yeah. they allow the kings to address certain issues. Yeah, man. because Yeah. it brings Yeah, it brings order. some sort of order. So nangamso uthi ke ngoku awukathathi inomboro solely outside kwaseGoogle siya protector ke. yeah am protector Yeah. yeah like Yona inayo inomboro ngela xesha. yeah kudala insizwa yona Oh, okay. yeah like umzekelo for instance xa ndiya kwi visit you know ndibuye like umzekelo ndiphethe amacuba Yeah. yabo awungowakho lamacuba ufuna unike yabo geza nsizwa Xa uyimpatha. xa uyimpathe ufuna zona ke ngoku yabo zithi okay ina nantse yakho lena ngeyensizwa yabo Kucuba lam. icuba lami Oh my goodness. you know then esiba ixesha lihamba you know the time goes naqompa ihamba apha is best mandithathe inomboro yabo beyinsizwa nami yabo Siba khona intwana ezincinci ibona light le but insizwa and ke ngoku into xa ithetha ukwazi uyijampela. awukwazi ukujambela cause ikliwi yabo ngoku most yamajita bendihleli nawo pha yabo zidaki yabo zakomakhayelitsha gooks yabo school yabo amajita grand Yeah. yabo ya then ke ngoku ndikanti zama ucommunicate man waseStellenbosch ubani man yamazi ubani yamazi ubani okay yamazi ubani ya then ke ngoku ndangena kanje nami Okay. ya ndangena kanje nami you know bahamba ubani ndiyamazi ya yabo ndihlala naye ekasi yabo naye uyaspina nami ndiyaspina yabo So ngamanye amagama kule nto yospin so then it means ke ngoku icrime ingqondo yakho yecrime iyakhula napha iyakhula yabo iyadevelopa cause because ngokufumana abanye amajita ngamajita yeah. yabo ya So uyanyuka ngo from udriver na from ubethindo I- ufunde ezinye izinto because bapha. yeah you know So
Okay, so wathatha inomboro ke ngoku. Thatha inomboro ke ngoku. Ubomi babhetere Ya ulife wami ke ngoku wow. Washap wachinja. edanyane ya. Babhetere nyana. Yapha grand ya. Nawe wathatha amacuba abantu. No. Yeah, like umzekelo mna ne I was bendiyikhatha laa nto for instance xa siye court Yeah. yabo siyoxoxa Yeah. yabo ya izinto ziyangena pha yabo like umzekelo intsangu ipilisi intoni Yeah. ecourt yabo then ke ngoku phaa kuyarojwa norojwa ecourt blind foot Kurajwa bani? uyarojwa abantu urojwa abantu impatha ziyarojwa phaa then mna bendikulaa level yokuba majita umthetho wenomboro masinyamaza akurojwa mpahla apha ziimpathi intoni ikhaveli intoni izikipi intoni Yeah. apha siyayazi uba yimali ngamacuba yinto esiyithathayo leya Kwimpatha. kwimpatha Because xa niyoxoxa nibaninzi ngoku. Banintsi Abantu squad. kuzo zonke itrongo baye bapha. bapha you know yeah and then mna benentliziyo Hawe noko balisufi. ya benentliziyo mna Yeah. ndifuna ujiyela yabo benentliziyo mna Yeah. ya yabona mfethu So at least bukwazi ukukhavarishela yakhavarishela umuntu ombonayo uba ish. yabo umuntu akuthi lo uyahamba mfethu yabo hayi kanje Shivindi, yabo yeah. sokala ngapha mfethu yabo Yeah. safe ya grand you know yeah mfethu. So ke ngoku uyithatha after ixesha kanani kule 5 years inombolo like till 5 years mehleli pha igudude. Yeah, So mhlawumbi after ixesha kanani after unyaka 6 months 2 months xa Yeah, ucinga. ndithathe I think after 6 months Yeah wena. yeah 6 months eqome andikwazi unyamezela leyo Bese kutyiwa njani trongo? Undarhalela. idanyane yangoku ingoku if awunazinto if awunamali edanyane Yeah. yabo usisinayi Ne? yabo edanyane kuthetha imali yabo So ayisekho loyo bangama 26 wadwa phatha inyuku. hayi ikho loyo hayi ewe bona bashayelwe ngenyuku Yeah. yabo laa mthetho wabo Yeah. yabo but ke wonke umuntu yabo kukho insizwa yabo Inyuku. 27, 28. you have a right yabo Yophatha imali. yophatha yonke ifowuni intoni ilaptop intoni Xa uyimpatha awuna right. then have right uyafowuniswa nje ba jonga ixesha lakho lithi 30 minutes nasi ifowuni phinde uyibuyise 30 minutes nasi ifowuni Ba xa insizwa uba nayo yonke we ifoni kuwe. ifowuni ngeyakho Kukho enye iGrootman omnye wosibaru wam. So uthi impintshi yakhe ihleli etrongweni too much. Yabo. So uthi umjita thank you Munda ngomlilo. Guys Munda supply ngomlilo. It's good. Eskom. So ya play umuntu isibhani yabo kweskom dadlala umuntu. So uthi lo mjita enye impintshi yakhe banjwe kakhulu umjita and unobutsotsi kakhulu. So uthi ngoxa iphuma etrongweni uthi ubona amajita ubona xa uphuma etrongweni so ubona abantu abanemali but uthi ekse manjani impatha sibe nenyuku impatha yazelapha imali impatha athi mje kusekho setrongweni apho impatha lo uphandle so ndiyayicinga le nthethayo okay yabo ndiya reference bunyanisile yabo so sometimes you think abantu xa bephuma banayo la ngqondo bacimba yeah, sengaphakathi still cause etrongweni most of the time ixesha elininzi ifowuni uyayihontsha uyayifihla ifowuni yeah etrongweni isim card uyayikhupha yeah yabo because xa ufika urhata besearcha yakuba ifowuni yeah i-safe yabo isim card isim card because Yeah. ifoni ingathathwa but iSIM isim card card ibe yakho safe. at least ibe safe so that ube nenumber eyi-1 yes yeah yabo yeah ilife isedanyana so ngoku ke okay uyinsizwa ngoku uqala ube yinsizwa same time xa usandithatha inomboro ubiza uba yinsizwa so sisitep sokuqala eso yeah uba lisoldad ukirenk so yokuqala without ngena deep so yokuqala irank isoldad so let's say ndiyabanjwa ndithatha inomboro god forbid ntoni yokuqala isoldad so dad lisoldier ijoni then isibini iforeg ilungelo une-right ne-right yeah for reg and then then ke ngoku general general Amagunya. yeah and then ya Iphelela apho? yeah then ke ngoku kwa kwezi zirenke ngoku kophaa kwigeneral kwi-general oh okay ufumana ama-8 6 12 24 njalo njalo oh general yeah so lento yonke inomboro phaa phezulu ifika uqabona beyithathwa emkhosini so kahle kahle inomboro ngumkhosi umkhosi akhe zilo zonke to 26 27 28 yeah
isuke blind Cishe umuntu? kakubi ucisha umuntu kakubi cisha umuntu kakubi futhi so wena usikhusela njani kuzo eh so xa ubanjiwe funeka kube ne ya timing ya etrongweni afuneka ngulali ngathi kusedladleni ulala imehlo livulekile li1 ne yeah because anything can happen edanyana at any time anytime you see and amapolisa xa wesesha awanaxesha lofika bafika ngo2 ngo3 ngo4 anytime so anisitholi nanxa wefika asizitholi yeah ungasizitholi just like yeah okay so now uyinsizwa ubomi babhetere yabo yonke luwi uhlili ke ngopha igoodwood kamnandi, yeah. noko kubhetere uyakela wenza ntoni isikhathi pha yeah ezasikhathi andigelezi yawo ya andigelezi ezasikhathi yabo ndiyaspana phandle like ndiyacleana but tell me ikhona isikhathi like bikhona opportunity ogeleza yayikhona besikhona isikhathi kalothi naxa setrial okanye nisetrial Nisetrial, wena yeah. awugqitywanga so awukwazi okay kwazi ya before sigqithele ho kukhona uthiwa yi-broodcamer bakhona i-outsham ibanje uthiwa isi-broodcamer yintoni broodcamer like ibrood camera ne ndingathi like ikamera like eshushu yeah yabo ya xa ungena pha kula camera ufuna like usazi story sakho sikhona insizwa Ne? yabo like umzekelo bayoyika ungena kula camera ne yeah they scared you see you know Ne? so yeah because phana usazi story sakho shushu shushu blind tell me likhona icala labazalwane yoba yakhona icala lo brother ne yakhona icala lo brother yeah Eh, because uyakwazi uba because uyakwazi ne uba insizwa then uphinde uguquke ke ngoku ube ngubrother bengubrother le nto ubrother yiye engatshintshi noma uphi ubrother kana zothrow yabo yeah but ke ubaphatha njani ubrother ba bona mos bakwithoritori yabo You see, yeah. okay abahlali nabanye bakwithoritori yabo bakwisele sabo yabo akho umuntu ungenayo pha bona babhizi siwiza zabo icawe pha straight but bakhona abanye abashayayo abakho pa because bekliwi qha baleka babaleka ngapha because pha yi kushushu pha ne yabo kushushu blind yabo yeah mna ke I was there till yabo waphuma till ebushushwini you know excelava nam so tell me ke waphuma njani so yahlala 5 years sihlale 5 years icase ya movela from a commercial court yabo eBellville kulapho uphuma khona yeah and then the first day sifika the commercial court yachitha icase because ikhakho zange ibhaqwa yabhaqwa ikhakho enye kaloku yonke yabhaqwa ikhakho Oh, the yeah. reason why icase ne ichithwe ifirm later sishayile ne uCross Cape la firm Cross Cape ne ine insurance mos okay obvious. yeah Then by claim bazithola zonke into zabo yabo so then akho need babade bayongqina mos ecourt because yonke muslim inyaka yabo NT5 igqithile akho umuntu wasefemini ozayo you know azongqina you know ngecase le because basifumene mos into Iwe zabo, obvious. okay. Yabo sabe ngoku siyaphuma kanjalo yachitha icase commercial court so nangam waphuma ke ngoku and then daphuma ngoJanuary yabo anazinto ndiswakhe you know and ku blind yeah yabo ya ndikhuliswa mos in fact ngumalume wam yabo utasita yabo Yeah. ibrother ye-old lady yeah Ismatis yeah. yabo ya ndihlele nayo nenkosikazi yayo yeah you know ya till ngoku yabo 2014 yasweleka ke ngoku yabo iHotman yami ndisesidopini yabo ndisetrongweni yabo 2014 phipha apha eStellenbosch apha buphi nini pha kuze kumntu ndokubona pha ukupha Paderberg Paderberg yaqala uyibona le throng Paderberg yeah then yabe sePaderberg but ima before sifike Paderberg so uyaphuma 209 ya 209. kuyabheda yabheda thina utasita yiyo itasida yamtshana uphumile grade moja ya
then funa ke ngoku ndisiqovele for him mna ngoku ndisididizele yabo like iwizi itoilet recipe Ngiyakubona, Madog, intoni yabo yonke loo nto leyo So xa uphuma kuba blind vethu. ya kuba blind Awubina nix. abana nix And isikhathi sihambile ushekile. ya isikhathi sihambile ndishekile nami yabo ya kwizinto ezininzi you know and yabona most life ekhasi yabo yeah but yeah Madog khona. I think my question yami also I remember as Matisi ikuyasi sesephayiz Matisi. opposite I remember there was a Grootmani nayo emfutshane so yayi tough kakhulu. Jimisa abantwana pha. Ngiyamlibala ukuthi ubani yalikhohle igama lakhe ukuthi ubani. Namlibala manje Grootmani. Wafika pha wajimisa abantu. So but I'm just because the community I mean he was trying by all means ukwenza into positive. I think he changed his life in prison. It seems like a rehabilitation happened empilweni yakhe. But that guy when he came back I think the community couldn't receive him, you know, and I don't know what happened to him, but I could see him energy yakhe dropping Yeah, of sure. trying to make an impact. You understand? Yeah. So my question, Goku, is how was your reception, Maubuya, in the community? Was it people ignored you, people noticed you, people? Yeah, but how was a reaction to? the time ndiphuma etrongweni like elokishini like phakum estratweni esiba ndikhulela pha yabo abantu bendihlala nabo ne or endihlala nabo now bebengenangxaki nam Yeah. you know yeah bebengenangxaki nam because bayayazi mos uba ndididize tone Yeah. yabo andimoshi lokishini Yeah. ndisenzela into zam pha and nam ndinentlonipho Yeah. you know nasebantwini apha yabo i-community apho ndihlala khona you know abantu bebengenangxaki nam Yeah, I think bebengenangxaki I think sometimes singabahlali is hypocritical because xa ungamoshi apha asinangxaki. Yeah. I-issue becomes xa umosha apha nathi is affecta lento yakho. Kungona abahlali yabalanikayo baba nengxaki and I can name a few guys zabe khona but ngifuna ubiza abantu ngamagama azabe mosha kwalapha ikasi ufumaniseke ngokuba bahlali hey sinengxaki lo ngokumosha thina ngo but mosha pha kude I know abanangxaki and also if you know I think crimes are different ikhondo yomosha uba uyaqhekeza but awuhethishi mntu that's a different story khona uyaqhekeza but ufika urape uthini then I think abahlali abanayo ingxaki because ngoku uyabona mhlambi then uqhekeza ubulale yabona so I think there's a certain extent but I think if ungumuntu ohluba ka love ba uyaqhekeza nje pha town yabona awupha uhlupha umuntu I don't think iba ngako ingxaki and uphinda yabo uyahlonipha and all that stuff. But then should we believe? Maybe the question: should we believe in the rehabilitation process of? I don't know. It's wrong. They call them rehabilitation Yes, centers. yes, but a good question. Ndifuna umbuza later on. Okay, Yeah, okay. so ibuza. That's no, it's a good question. Deny. Then short notes some now. Ndaba ndiyaphapha. Yeah, no, Pap. No, but that's a good question, you know. Yes. And I think I would like us to get there. So ngoku link to le nto ubuza ngomedok. So njebe ke ngoku ubuyile uyazamela but kunzima itoilet nendoni awu yabona. So yile nto kuphushayo ba exam ndiphinde ndiqhubeke because gela ushekele ya kakhulu uledi alikho makhulu akekho yabona kosho utamkhulu akeza sikhathi usekhona na sekhona still usekho but iyaflopa nayo Iyaflopa, yeah. inyama kancinci zasikhathi ndiyakhumbula so lonto ikuphushela ba ekuse hayi man yeah ngiqhubeka ngalo line ya qhubeka ngalo line in 2009 mos ne yeah ya ndamane ndididiza ndoshaya inyuku ke ngoku yabo bandokuluka ke ngoku yabo ndashaya inyuku shaya inyuku njani na eh ushaya inyuku njani uba ibank not ibhanki yazikhathi ndishaya mos amahala yabo ihala ke it's a housebreaking housebreaking yeah ishaya amahala ntswimbu yabo safumana isafe nwashaya pa mahala ePopogai Popogai is a suburb just outside of Ikayamani. yeah ePopogai you know sashaya inyuku
ndakhatha ke ngoku mna yam 25 blocks Yo, nakufuna emalini esevini? yona bazayifumana phaa kuma-60 70 Just like ezasikhathi ninzi lo nyuko. hayi nintsi yazikhathi then Seninzi nangoku. se-hotman yam nansi inyuku yabo Ufuna uyojanga. ndokusuyojanga yabo ndazijangisa ngokwam ngeyam inyuku grand Usandobuya. sandobuya Ayoshaya ihala. ndokushaya ihala because So yebola rehabilitation ayikho. But anyway. because we believe ukuthi xa uphuma etrongweni you know unenhlahla fresh yabo bangayazi ke lo way. hawu serious Serious? ya unenhlahla fresh yabo ibelieve yethu leya Ne? yabo then daya yabo ndojuva yamusa process Yeah. but still Wabuya ke ngoku. yabo ndabuya still nalapho ndiyadidiza yabo because ilantuka i-stage you know se-crime siyenyuka ngoku Yeah. siyenyuka you know So siyenyuka. saqhekeza izimoto Ah, ngokuqhekeza saqhekeza, isivi. ndibhizi ngoku yabo ngamahala Yeah. ndawayeka amahala yabo sishaya itransi ke ngoku Yandakhumbula isikhathi shaya trans. ntswempu sishaya itransi ntswempu blind yabo siyatshisa yabo ngapha nangapha Ishaya njani moto futhi? Eh? Buya njani moto? ndishaye ngogoqa Into ubona wazi ugwaqa yona ugwaqa. ndishaye ngogoqa Awumazi ugoqa. No ndiyamazi mina ugwaqa, mas for those who don't know ugwaqa, you know ugwaqa. Into ngeEnglish and tupa. You know? Andiyazi intoni ugoqa ugoqa. ngogoqa anyway, ya. into- Sometimes siyazenzela ugoqa. ya uzenzela Yeah. uzenzela So uyayifaka pha. ya ntswempu etransini ntswempu sishaya itransi blind Ne? Yeah, Nisithini estrans? siyazithengisa etrans Imali entrans. yabo that time Yeah. sasifumana phaa kuma-15 20 Trans enjani le? sixhomekeke mhlawumbi master 323. Yeah, 323. Yakhumbula ngithanda shaya 323 Yeah, ezasikhathi. yeah. But ayilulu 223. Ungayibana ke teaspoon. eyazikhathi sispecializer yabo Yeah. nge-223 Yeah. yabo siyaziwa blind Ayilulu futhi ubi 223. blind Le hatchback nale iSudan. long base. Yasinda kanjani kaSindi ngoba naye bakane 323 pha eMatis. Uyazi. Le green. Kaloku asimoshi apha. Asibi apha. ya and then ya ijeni yam ke ngoku mfethu yabo iqala from you know So ngoku khathi 15 block ngetrans A1. trans A1 problem is it's by 4 yabo kule 15 blocks yabo nasikhathile Nikhathile. yabo nasikhathile Yeah, but ininzi still ezasikhathi. inintsi yazikhathi yabo inintsi yazikhathi So yenza nole nyuka. ya Iyaphila njengayo. ya ndiyaphila As nje, out yasekhaya. Jewish, ya grand Impahla. ya moje yabo ya nofuna ukwaziwa yamo silabe selokishini Yeah. yabo nalawe But wena zangoba mkhulu kumbombothi nje. no khange ndibe mkhulu kukhasa yeah. khange ndibe mkhulu kukhasa yabo benditshintsha yabo temporal Yeah. yabo ya And so wagraduate kwitrans wathini ke ngo so 20 so uyayenza le from 2010 masitsho ya 2010 ya uyotsho 2014 2014 awubanjwa uthwana banjwa ntwana 4 years 4 years ndiyaspinela grand ndiyashaya inyuku moja grand nje grand kusena ngam kweli xesha ucinga uba kusemandenziwe man ya bendingenayo la mentality ne you know ya kumba ihaman nasi inyuku yabo make Something, yeah. ba si stand yeah yabo noba something you know so and la ngqondo ayikho nalapha emajidini ayikho nalapha emajidini because le way imali yospina lo iba isithola mhlawumbe nesenze ngomso ya you know ya noba iphelile ngomso siphinda senze enye siyodidisa you know then ke ngoku in 2005 yabo 2015 yeah yabo soshaya itransi ngapha eparo yeah zabanjwa ke ngoku ayitrans enjani le eyibhaki ayisuzo ayisenebhayi esenebhayi so xa kubiwa itrans already seyise ya seyinayo ibhayi ya senebhayi yabo yeah ya 2015 yabo qabela zabanjwa nibanjwa njani itrans kaloku iyalila yabo nealarm yabo yeah zaleqwa ke ngoku anecima ifast nala alarm isakhayi ingxaki ilantuka imagnet sasingayiphethanga
magnet lanto ecima ialarm. yayichoke Yeah. yeah because xa ilanto same time xa sigqiba ugoqa yabo Faka i-magnet magnet icime i-alarm ingakhali. ayispani alarm Yeah. Nava? yabo alarm ayispani yabo Ne? yeah then yeah saleqwa ke ngoku sabanjwa yabo Sure. yeah sabanjwa yeah yabo And then ke ngoku, from 2015 yeah. yabo zange ngitrayele isikhathi esibhaye futhi eGududu Waphindwa uyi-Goodwood phinde vile. eGududu 2015 yopha ku June May ndagwetywa ke ngoku 13 years you know 13 years Ngo-2015. 2015 yeah So wamane usiya phaa kuze nje bekunini ngoba upha ePaarlberg? I think was 2016 Kungoku ushaya liwi yeah le linalo senigwetywe kuyo kuyo. yeah Ne? Sure. yabo yagwetywa 13 years ndaxhonywa 5 years Ka 13. yeah So 2008 apha kumsandleni so kwafuneka uhlale 4. yeah 4 years yaf Then enye 4 iphila yeah ngaphandle. but ke yazi mos isiguruguru Trongo, zetrongo yeah. yabo kathini bazange ngiphele sendihlala 4 years Wahlala ngapha. ndahlala close to 6 years But ugrand etrongweni because inomboro nayo. andimkhulu noba mkhulu etrongweni ndiyaziwa blind Ne? yabo seninerenke ezinkulu ngoku Ne? ya ndiyatshisa ndiyatshisa blind So tell me ke ngona ngam wabanjwa masifast forward nje fast so wabanjwa very ndozokubuza into zetrongweni kuzosixelela so wabanjwa nabantu yokubona into ongayithethi loo bantu yokubona okubhesuka. So wabanjwa and then waphuma nini ke ngoku nini after le 5 6 for years 6 years ndiphume ngo 2021 really 2021 yeah after COVID or yeah 2021 linjani covid phaa but quickly 5 minutes asisikade 2 minutes be blind ne be blind because yonke iwe ivalekile etrongweni yabo so yonke iwe yeah ivalekile. yeske yavaleka wese noba during covid ne blind and itrongo abantu abayazi uba Yeah. isamente yonke Yeah, le isamente yonke. Ngantsi into abangayazi. So nsithi bangafika amarhathi uzondibamba mna ewinter ngamajecen buye ngoDisemba. Yabani. So imana ngam so waphuma ke ngoku ne 2021. 2021 yeah Ithini way yakho? 2021 ya ndaphuma etrongweni 2021 ndikwenye moski level ye crime ngoku Yeah. yabo ya sishaya mos uvimba ngoku yabo Uvimba i-remote guys. remote yabo Like- ya sijema isignal yemoto Yeah. yabo ingavaleki So xa uyipress wena i-remote yakho bayayijam ingavaleki but wena ivalekile. ivalekile yabo ya sendi specialize ngoku Govimba. govimba straight away Because uvimba awuqhekezi ayingqoli yakho alarm clean job and uyayi ngathi itrans yakho. yakathi trans yakho yabo eke ngoku nami ndishaya isidwedwe kamnandi Kakuhle, yabo. ya. ndishaya kamnandi yabo eke ngoku andishayi kidaki yabo sishaya itourist shaya mangamla Yeah. yabo shaya itourist shaya mangamla yawu life yami uba Khwelinye ngamla elimpintsho yami so iqhubeza benza kudala. So ndixela ngalewe iba eksa imoto uthi khe ndayibona isenzeka. Yeah. Ne utsho. Nofifi, yeah. Yeah, so ndithi ke mna ke so uthi phonse kanixelele ngoku cause unebenza kudala so tshitwa ngesijixo nje man isafe le yakho Yeah. because ayo alarm Yeah. sisijixo nje so war. So tell me ke ngoku so kwenzeka nona ngam ifike kwephi point qomekse ama nobomi apho grand. ya ulife wami yabo uya kumbuzo komhlu yabo Yeah. ubuzayo then 2024 you know ya realize ukuthi no man xa ngijonge emva yeah man isikhathi sivayile Yeah. yabo ya and I don't have nothing you see for myself Yeah. bakudala ndididiza you know yazi mos xa like udidiza uyabo you have dream ba kahle ndiyame ngebands man Yeah, yabi yeah. kahle yabo andide ndiriche Eskol zakho. eza stage Even though uyenza le way uyenza ye-crime. le way you know hayi man hayi ndada man the time ndibuya ngoku yabo ke Trongweni 2023 yabo ndibanjwe lovimba yabo ndibanjwa phakathi emotweni Yeah. yabo ingamle ndibaqa phakathi emotweni Uthatha into zalo. ndithatha into zayo Yeah. yabo in fact yaba fast yona
Yeah. yabo mna ndaba slowly yawe lawe yosearcha inayo nasi laptop yabo nasi isipatch yabo phakathi kwesitulo ezawe yabo ndabanjwa ke ngoku the time ndibuya ngqamba hayi man yabo sendeqa 40 years ngoku Yeah. okundidiza Yeah, asidumi. asidumi Yeah. yabo ndadecide ndahlala edladleni athi man love mfethu man Incosi sikhona ixesha? yazi incosi zam Yeah. zikhona incosi zam Zingaphi? na 5 incosi zam Futhi okubhizi through mara nazo nengcusa apha phana. na 5 incosi So xa ubuya uspan. ya cwempu blind yabo cwempu blind Yeah, so uyabuya and unengcusi ngoku and uyabona uba ekusendleqa u40. ya isikhathi sihambile Yeah. mfethu yabo ndazixelela mna self ukuthi man ndiyenzile le wi ndiyaziwa but akho nto ndinayo for myself Yeah. yabo mandijinde le wi yabo ndayeka Kanjalo. firstly ndiyeke unkawuza yabo isithwika ndichaya isithwika 30 years Isituka intsango guys. yabo oko nditshaya intsangu yabo So uyeka nentsango 2024. 2024 same day So- decide life wami Mama katshintsha. So wayibona intsango iyayidlala irole. kakhulu eke ngoku nale ntsangu nditshayayo iduru yabo expensive nditshaya icheese yabo Awuchayi. nditshayile landoka yabo ezwisi Yeah. amadyatya Yeah. nditshaya icheese yabo iintsangu ziduru Yeah. aqoma le mali ndinayo ndiseyivileyo yabo le 5 blocks ndinayo 6 Yeah. blocks yabo anuzigqibela entsangweni Tell me quickly first because of isikhathi. And then ispan nendoni usifumana njani ke ngoku? ya ispani mfethu ikhona enye ihotman phakome estratweni Yeah. likhaladi yabo ndiyekile mususpina ngoku Yeah. yabo andisankawusi Yeah. yabo ndihamba ichapel yabo ndaye ndadicide elifeni ukuthi mandimkele uThixo manje elifeni yami Yeah. yabo mhlawumbe izinto zizawutshintsha Utshintsha yabo yeah. I keep praying all the time ukuthi Thixo Thini xesha madoda? Thixo kaniphi ispan yabo Yeah. kaniphi ispan yabo because we believe most thina ne ya kwizinyanya you see kwabantu kabalela ukuthula yabo ndathola ispani ndaspana Yeah. yazi permanent apho ndispana khona yabo So uyaspana ngoku? ndiyaspana ngoku Tell me before sesovala ngo lamadoda ayanqanda. So ungathini kwilight whether yasegooks or light yasecala Yeah. or light yaseKhayamando laseKrefondini or light yaseNyanga or light yaseThembisa ebaseleka iliwe igqibo ibalisa. ya into mna enoyithetha ne ephuma kum Yeah. like mna self Yeah. yabo udidiza umosha yabo awuzufumana nothing yabo iwe zithu Yeah. you see ozodibana nazo apha elifeni yakho yabo itrongo nokufa qha And amanye amajita acisha mos no. most amajita bendididiza nawo mna yabo today bagwetywa iminyaka esibhorho Yeah. bagwetywa life Yeah. yabo amanye amajita bendididiza nawo today awekho you see acisha Yeah. that's why ke ndisithi mna to unika ingcebiso ingcebiso eblind ukuthi udidiza yabo umosha yabo Yeah. ayizukwenzela nix buza apha kum zaxelela mna ndihambile le ndlela Yeah. you see but khange ndifumane ifokolo yabo mna ndihambe kwindlela yabo ke nameva Yeah. yabo ndihlatywa ngameva but still you see khange ndikwazi ufunda but ndiye ndarealize yabo esiba isikhathi sihamba ukuthi man lava yeke le way man yabo awuzukwenzela nto that's why ndisithi ndithe xa ndisiza apha ne ndane-conversation noThixo ngathi Thixo ndathandaza ngathi Thixo
njeba ndizawuphuma apha edladleni you know ngiyokwenza le nto ndiyenzayo Yeah. yabo ya unikhusele because abantu basekasi most yabo ne ya like banomona abandithandi you know because nditshintshe ulife wami Yeah. you know abanye baqoba nasezifestereni xa ndiyecaweni you know ndinxiba izambatho zam ababelieve ba Uba nguwe hey lo." nguye lo hey utshintshe njani hey uyaspana hey yabo zonke ezawe yabo but ibilixesha ngoku ukuthi uThixo makaniveze Yeah. you know makaniveze through yabo nedala zam yabo nezenzo zam bendizenza Yeah. you see that's why I can see uba kuThixo ne mna ndiye ndathatha i-decision right for myself Yeah. you know yeah that's why mna ndithi enkosi Thixo ngondipha lo life yabo ndinawo today Yeah. you see So ufundile nangam. I learn Ungabhala incwadi. I can write a book Afuna kuyibhala. you know I can write a book life yami ibi blind Yeah, I have so much to ask. man, yeah but ibi blind life yami like ndina strong yabo ndina strong because ndiye ndadlula kwizinto yabo ezi blind No, no, uzibalisile ezi-blind. yabo kezinzima but still nangoku isendim and tell me ikhona la weqombe kodwa man ngathi kunzima ndirhala nje xa ndibona itransfer ilahlile iba khona la nto. no ayikho lawe Ne? is gone Ne? no ayikho Yeah. for instance namhlanje ispan yabo ndiyaklina kweza office Yeah. you know nansi inyuku you know nansi ifone yabo ndindedwe officeini Yeah. yabo ndiyaklina ndiyapakisha ezawe igrand Yeah. you know Ayikho la. ayikho lawe ba ye lava khawushayine noba iclip man no Ayizojamba ya. you know ayikho lawe yabo thina ukuthi ke yabo So uThixo nangam ubomi bakho obutshintshile. blind Ne? blind simbona. yeah like ngokubongwa you know ndiyamdumisa nam you know all the time Yeah. Lovers, I think yeah man if it's a story sakho I think abantu abaninzi bazofunda kuso man it's so powerful. yeah mfethu And you know abantu abaninzi bacimbali we crime we elula enduluni and etrongweni akho lula. Akho lula. Akho mama's baby. akho mama's baby ba Uyabo and wazolukisa yonke lonto. yeah But I think if these guys can just ixesha liphelile. Anyway, time is finished. Guys, please like, subscribe, comment, and switch on the notification bell. Thank you so much for tuning in. We'll see you again on the next episode. Peace out.